Nö, den nicht. Oh, ich bewege mal am Arm. Ich probiere mal durch die Menge. Siin sajab liiga palju, sest me oleme džunglis, me oleme troopilises kohas. Jaa. Siin ongi selle, kuidas sa filmid kui kogu aeg. Vihmas sajab. Kas saaks võinud ühe korra kõrgemaks siiki teha? Miks? See on nii madal ju. Peale võib ära sinna kui hüppad. Sa ei pea kui hüppama siin ju. See on ju mõeldud normaalselt inimeste jaoks mitte mingi. Kängurude jaoks. Kängurude. Võin sees poolt teha kõrgemaks, minu siis kõrgemaks. No vahet ei ole. Ma kardan, mul jääb põid jääb väheks ikkagi seda katmisel vist. Toon juurde siis. Ma toon juurde siis. Aijaa! Türk, sa siia tulid zombi, kes sul lubas siia tulla? Fuck you! Tule, pistan selle kirve perese sulle kätte saa. Kirve perese. No et see hakkab varsti paunima. Kirve perseid. Oh, zombi jooksendas liha mulle. Ma toon 3x69, 64 veel. Kus asutsin siis lille verse? Selja taga. Normaal. Ammu tuli meelde, et laest on paar planku puudu siin ühes kohas. Planku? Jah, ma võtsin vahepeal kaasa, mul läks vaja. Ei, no nii, ei seda äri küll nüüd ei aja. Sa ei maksa mul täieliku palka kinni. Palka ei maksa mulle. Ma võtsin vahepeal enda söögi raha. Paneelid müüb maha, võtta selline heite enda. Türa täna peale oli ikka raske, et head töömeest leida. Kooletus siin täna paljaks, kui sa jõuad veel. Ai taa veel. Seljagi juba keerata. Juba virma paperite allkirjaga alla kirjutada, et sulle oled raha ära maksnud juba, kui sul juba perse paljas on. Niimoodi püksid võetakse jaastale sekundi. Tibidibidibidib, tule siia väike kana. Puudega tegema hakkan. Pärast sügama. Kuhu ma nüüd minna? Kese tööd, kuhu minna? Ütle mul hea koht, kuhu kese tööd minna. Pane parketti. Parkett on pandud. Või. Sule vist veel puid puudu, ma arvan. Nalja teed, mul on kotis päris palju puid. Aukasi mingisugune. Mida lillat see või nüüd oli? Igalt auku, mida näed, et stop. Haige töömees. Miks lage peal ei ole? Mis kuradi lage on? Keegi meie sellel sillal selle roti lasnud klaasilaast. Mis asja sa saad sööd?
Sillal on klaaslaest rotti lastud. Ah, vahet ei ole poogenud. Jola alles on silla klaas. Oh, mulle meeldis see muusika. Sa ei kuule see? Sa ei kuule see muusika? Kuule, kuule, ma panen see telefoni eli. Kas meid klaverit saa nagu nii praegu? Trollolololololol. Ma ei tea. Lehmad söövad karjamaal. Varsti ei söö, kui ma sinna lähen lõnnen maha. Oh, ära ütle, mul jääb puid puudu. Toon puid või? Jah, toome jah. 4 euri transport. Puud järgi jäänud. Fuck off, fuck. Ma toon 3x64 veel. Selle väikse haugu parandamiseks. Näem. Pääsid siin lagi. Hakkaks neie ära uppunud sinna. Tuppa. Nii pime on see. Kus ronid siin? Mina ei tea, ma vaatasin, et tuleb oma hommiku tulema. Kiiremini. Mis pikk mõttu puu? Mis auks vaja ära parandada siin on? See on auks vaja. Auks? Sa ei sõnud alt ka seda auku parandada, sa ei pidanud üles ronima. Kuidas ma pärast rohasi katsupi ja panen siia? Kuidas? Mu kondi ikkagi isevad. Kaltab vastu keelina. Võtab palu ära. Ma lõhun lage. Soovitav ka peale määrimiseks. Tagasi see palk ja kähku. Ole auk. Ma mõtlesin, et sa kukud sisse. Lood. Ma tilhaulin. Lool. Ma hakkan kaevandust ehitama, me pidime siia kuskil pellerisse kaevanduse ka veel ehitama. Oh, see on nii külm, et viib mu sokid kõlast. Selline ilm, et... Oi. Oh, see saab lund. Võtsin endale kuhja kirveid kirkaid kaasa. Hakkan kaevandust ehitama maja taha. Mere alla. Tillelää, tullelää, millal tore elada.